Ҡарағай семенәһен сәсеүгә әҙерләү, снеговать итеү, ебетеү, снеговать итеүҙә дә весь һинән башҡа берәү ҙә белмәй тип, мине саҡырып алып, ваҡытлыса эшкә ҡуя. Шунан былай уғас һин ана нейҙәрҙе, леспромхоздарҙы ҡырҡҡан делянкаларын тикшереп, акт төҙөш инде тип. Шунда ҡуша. Шунан ревизия обходов үткәрергә ярҙам итте. Шулай итеп, әҙме-күпме эштәйем. Бер ай, бер ай ярым. Шунан ҡалды ни һинә әпәт көҙгөлек, давай ревизия үткәр инде һин, пожалуйста, тип тағын саҡыра. Шулай итеп, өс йыл бер ике-өс ай эшләп алдым инде. Аны миңә нигә стажға ла кермәй. Просто хаҡын түләй ҙә миңә, инженерҙың хаҡын. Үҙемә беркетеп транспорт биреп ҡуя, йөрөп ятам эштән. Партия ойошмаларын без тарҡатып бөттөләр бит инде. Райком, центральный райкомда ғына ҡалды партия ойошмаһы, 18 генә кеше тороп ҡалды. Ҡалғандарҙы коммунист булған өсөн тип эштән снимать иттеләр. Шунан кеше үҙенең тамаҡ аҫрағы кәрәк, коммунисттан отказать итеп, эшкә урынлашып эштә. Мына ҡулда Зиннур Ганиевичты да эшенән шуға коммунист булған өсөн снимать иткәндәр ине. Коммунистлыҡты ташлап, леспромхоз директоры булып эшләп, ана пенсияға сығып, лесхоздың хәҙер бер түгел, дүрт лесхоз булып китте бер ваҡыт. Бер лесхозды бүлгесләп. Шунан хәҙер икәүгә ҡалды. Будзәнлес тигән нейһе, аның директоры Ишбулатов Илшат Галимянович. Шунан Будзянский бюджетный организация лесничество, Будзян лесничество. Аның директоры Әмиров Рәмил Зиннурович эштә бөгөн. Мин шул лесхоздарның, ике лесхозның берләшкән нейһе Совет ветеранов председателе булып йөрөп ятҡан көн. Ауырымаһам барып, лесхозда барып, вак-төйәк эш тә башҡарып, ҡайһы бер ызган киткән пенсионерларға ярҙам ҡулы һуҙырға теге ярҙам итәм, Ишбулатов ярҙам итәме, Әмиров ярҙам итергә тейеш. Шулай итеп, арлы-бирле эш ҡыбырлатып йөрөйөм аныһына ла. Мына шул булды инде минең бөтөн 93 йылдан алып пенсия аламын. Мына 22 йыл уже. Пенсия ашап рәхәтләнәм. Участковый булып эшләгәндә мин Оло юлдан бер вакытта да йөремәдем. Кайда тура юл, картлардан һорашып, турыннан-тура кайдан ничек барырга, һукмак юлмы ул, нейме, гел күпчелек һыва йөренем. Кыш сана менән, шы һыва йөрегәндә сана менән йөрерлек булырмы, юкмы, юлдарны без карап йөренем инде. Кәрәк икән монавынан Һарагыга сыгырга, бер авылга ла һугылмаенса, мин турынан-турага барам. Элекке Кабык юлы дигән юлдар булды, хәзер леспромхоз агачты кырыккач, весь ул юлдар юкка чыгып бетте. Шулай да кәрәк икән леспромхозның үзенең йөрегән юлларыннан турынан-турага йөрергә тырыштым инде. Ошонан Әбделмәмбәткә бер авылга ла һугылмаенса ыңгай барырга. Иҫке аэродромга сығам да монда. Шунан үҙәнгә төшөп, теге яғында тауға сығам да, тауға сыҡты ниһенә леспромхозның элекке ағас ташыған юлы бар. Шуның менән барып Ҡыпсаҡҡа барам да уям. Шуна аръягына юл менән китәһең бит инде. Унан Ҡолғанаға сығып йөрөнөк. Заповедниктың кешеләре шунда эшләгәс, лесхозның кешеләре шунда эшләгәс, шунда өйрәндем инде кайһы бер исемдәрҙе. Кайһы бер исемдәрен менә шул урында бер елга дип беләм елга икәнен, бәләкәй генә елга, допустим. Исемен белә торгайным, хәзер онытканмын. Күжә буендамы? Күп кеше хәзер авылдыкылар да белмәй, Берәтәк авыл халкы, и Ней авылы, Исламбай авыл халыклары Элекке Бикташ авылыннан Берәтәккә сыккан юлды белмәйләр, туранам. Элек Көләбә фирмаһына төшеп, шунан Кыһык фирмаһына, унан КТФ, шулай итеп Берәтәккә йөри торганнар иде. Ә мин тураннан-тура тау һуртыннан иҫке бер юл була торгайны, шунан йөри торгайным. Гел тау һурты менән киләһең, Берәтәктән Теге күпер ягына барып җитмәй, шунда тауга турана чыгаһың да, гел һер буйлап нигә барып җиткәнсең, Бикташка. Ә ул Бикташ кайда һуң ул? Кайда була торгайны ул? Нөгеш елгаһы буенда авыл, бөткән авыл. Ул вакытта әле өч кенә өй була торгайны Бикташ авылында. Шунан Бикташ авылыннан вышка дибез, тау, тау вышкаһынан һәр куйда парлы нигинән бер ахка бер сокыр урын бар. Шунда бер генә лесник хатыны менән мал көтеп яшәй торгайны. Шунан вак-төяк кешеләр, таныш булмаган кешеләр йөремәйме, юкмы, сорашып китәм. Туран өйгә барам инде, Галиәкбәр чыгам. Галиәкбәрдән Үрге Нөгешкә, Түбәнге Нөгеш авылларына, шунан чыгам Мәкъсүткә, Котанга, туранан йөреп. Гел шундай. Ә ул Бикташ касан беткән һуң? Алтмышынчы ел башлана да, 59 нчы елдары бетте. Бикташ авылы, шуннан менә Ярмөхәммәт авылы бетте бит инде, Исангаз авылы бетте, Тәтегәс авылы бетте, Тәтегәс дип Яхшыгол яңа исеме. Шуннан Иске Таравал авылы бетте. Иске Усман, Усман авылы. Шуннан ней Кәней поселогы, леспромхоз, Ыргызлы леспромхозы, зур леспромхоз була торгайны. Шул бетте поселогы. Ул авылдар кайһы тирәләрәк була торгайны һуң? Менә хәзерге авылдар белән сагыштырганда. Тәтегәс Иске Усман или Иске Таравал авылы улар теге леспромхоз поселогы улар бер тирәлә генә бер-береһеннән бер 2 километр, 3 километр арасында гына. Улар Әтектән 18, тура юлдан 18, урап барһаң 23 километр. Тарвал ялан аша барып төшәһең. Аның тура төшкәне текә, бала улай текә таудан төшәһең. Мин тарантас менән үткән вакытта ике тарантасның ике арткы тәгәрмәсендә төшәем дә, Шул текәнән төшәрәк итә тора. Ярмөхәммәт менә ябактан тау аша гына төште. Нигенәң ары, Әтек ягына карап. Ярмөхәммәт авылы. Мадалы. Исангазы 18 километр Әтектән кана буйлап үрдә. Ал, Исәнгазы, алар шу бер мәлдәрәк беткәнме авылдар? Бер мәлдәрәк инде шул Халҡы күсеп китә тора, китә тора. Перспективаһыҙ тип әйтәләр ҙә. Анда фермалар, допустим, Исанғазыла фермалар булманы, ферманы икенсе урынға ауылдан ситкә ҡуйҙылар, ауылға эш урыны булманы. Шунан халыҡ күсмәй ҡайҙа бара? Күсә. Ә был менә теге Баймаҡ яғына барған юлда анда теге Байғазы фермаһы, унда ниндәй ниләр була торғайны? Ауылдар булманы, шул фермалар әллә шунда беренсе завод тигән ерҙә лә булды фермалары. Шунан әлеге ферма булған урыны, аның ҡаршыһында ғына беҙҙеке йылғаның бер яҡ ярында беҙҙең Байғаҙы фирмаһы ятты, теге яғында Иҫке Иҙрис ауылының 50 лет октябряның фирмаһы ятты. Шунан Тарауалдыҡы ла саҡ ҡына түбән, анан бер 5 километр түбән, һаман да шул йылға буйында. Ана шулай итеп яттылар инде. Әсе бар леспромхоздың алты өйө була торған пятистенный. Әсе бар фирмаһы, фирмала булды нейҙең, Тарвалдың. Шуның өҫ яҡҡынаһында Киндеруй тигән яҡҡа киткән юл буйында, шул Бетрә йылғаһы буйында леспромхоздың пятистенный йорттары булды. Халыҡ шунда эшләп, ағас ҡырҡып, ағас ташып, сплавта булғанда йәшәп. Шунан Ҡыҙыл Балыҡта дүрт өйҙәре булды. Тоже пятистенный икәүһе, икәүһе оҙон барак булды, дүрт йорт. Шунан Сескәбил тигән ерҙә мында Бетрә буйында тоже аҫта Сескәбил тигән ерҙә ике пятистенный барак булды ла, шунан бер бәләкәй 8-гә 9 булды микән аның ҙурлығы. Ағас ташыусылар, ат менән йәшәүселәр булды. Шунан Туғаш тамағында, ошо оло юлдан барып Туғайға төшкән урында поселок булды. Анда дүрт пятистенный йорт, ике дүрт мөйөшлө йорт булды. Улар үҫеп бөттөләр. Ә улары тоже Тарвал яғында инеме или ҡайһы яҡта ине? Һаман да шул Бетрә буйында. Был нейһе Туғаштан төшкән генә урын, мынан тура нейгә Тарвал яғына киткән хәҙерге юл бар бит. Сибайға киткән юл. Ана шунда килеп төшкән ҡайы менән ҙур ғына ялан Бетрә йылғаһын аша сыҡмаһ әле. Ана шунда поселок булды. Леспромхоздыҡылар инде алар. Ана ҡайныһын үртәп киттеләр, аның ҡайныһын Шаныскийға ташып алдылар өйҙәрен. Шаныский ул Тарауалдан юлға сыға бит әле Сибайға. Элекке, хәҙер анан йөрөмәйҙәр, хәҙер тура китәләр, 8 километр саҡ ҡына уң яҡта ятып ҡала. Яфанкент тигән ауыл бит, андағы тоже шул леспромхоздыҡы. Каналовка леспромхоздың ауылы ине уныһы сылый. Анда Күркәтәү поселогы бөттө. Тоже ағас ҡырҡҡан кешеләр өсөн барактар, Комсомол тигән ерендә бөттө. Уларҙы һөйләй башлаһаң күп инде. Ҡана йылғаһы, Әтектән Ҡана йылғаһы бит инде. Шуның буйында ниндәй шул Ҡана йылғаһына нейгә Исанғазыны үткәс, бер 10 километр үткәнсә, ниндәй йылғалар кеше килеп ҡушыла, исемдәрен әйтә алам. Ниндәй яландар, Әтек яландары, Тарауал ялан, Тарауалға ҡараған яландар күп алар. Үҙән буйында ниндәй йылғалар бар, эй бит. Үҙән шунан Бетрә буйында үҙем белгән йылғалар ҡайһы берҙәренең исемдәрен дә белмәйемдер.